شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب. بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Юха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين». Оха бохкуьйтуш ма бац пайхамарш дика долу, кхаъ боккхуш, дика Ӏамалш йинчарна дикачу агӀор хаза кхаъ боккхуш, вон Ӏамалш йинчарна, АллахӀна Ӏеса хилчарна, царна кхерам тосуш бен. ХӀара аят бохург хӀун ду? ХӀокху аято хӀун боху? ХӀунда аьлча хьалха АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамаршка, пайхамар бохкучу хенахь, царна дуьхьал болу наха АллахӀа ша билгал дикка деш ду-кх цо, хӀокху тӀаьхьа долуш долу аятехь. Цара ийман дуьллур дац элира-кх шайна и Ӏазап бӀаьргашна хьунахь дӀахӀотталц. Кхул хьалха деана долу аятехь элира, и Ӏазап шайн бӀаьргашна хьан гучудаллалца, шайна тӀехӀотталца ийман ца дуьллу цара аьлла. Эцу керста наха. ХӀунда аьлча уьш ийман дилла кийча боцу дела, уьш церан Ӏалашо къийсабалар бен яц. Церан Ӏалашо къийсабалар бен яц. Нийсо езаш балахьара, нийсо езаш волчунна кхета лууш дерг ша дерг Къуръано билгалдина ду, довзийтина ду, кхета луучунна и кхета агӀо билгалъяьлла дуккха ю. Амма уьш дуьхьал бовлар хӀун бахьана дара? ХӀунда аьлча Къуръан хаза ма ду, уьш къегга билисанин Ӏарабиййин мубин царна, билггал царна бойуш болу Ӏарбу маттахь доьссина ду иза. И Къуръан дахьаш вайниг цӀаллиг цӀа харц лийна а вац. «فإنهم لا يكذبونك», аьлла АллахӀа, хьо харц ца во цара. «ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون». Амма зуламхоша цара АллахӀан аяташ ду цара инкарло еш дерг. ХӀунда аьлча уьш и тӀелаца лууш бац уьш, дег чохь дуьйна, бухахь дуьйна боьха бу уьш. ШайтӀан гӀоьнча бу уьш. Амма нийсо езаш волчунна Къуръан, вай ма аллара, Ӏарбу маттахь бу, маттахь доьссина ду, кхеташ ду. Иза Къуръан ваийтинарг, пайхамар вина ваийтинарг, Къуръан дахьаш веанарг, цӀаллиг цӀа харцо йийцина а вац. ЦӀена стаг ву, бакълийна ву, Мухьаммадун Садикъ, Мухьаммадун Амин аьлла бен вовшаш а вац, тешаме верг, бакълуьйш верг аьлла вовшаш ву и Мухьаммад. И шадерг царна хаьа, нийсо езаш волчунна, и нийсо тӀелаца массо а некъ Къуръано билгалбина бу. Вай элира: «ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل». Къуръан чохь АллахӀа адамашна массо а масал далийна. Массо а даӀват дечу хенахь массо а некъ балийна. Кхеточунна кхин агӀо яа яц. Цундела пайхамарший Ӏалашо хӀун ю? Къийсавалар яц боху. «وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين». Оха бохуьйтуш ма бац пайхамарш кхаъ боккхуш бен. Ахь Дала бохург дахь, цу ваийтина пайхамарга ийман диллахь, Къуръано бохург деш, хьо дӀавахьа, хьалха кхо Дала, пайхамар бохург хьанал деш, хьарам динарг хьарам деш, хьо дӀавоьдий, хьуна кхаъ бу хьуна, хьуна ялсамани хир ю хьуна, хьан чаккхе дика хир ю хьуна, дуьненахь, эхартахь ирсе хир ву хьан, дог паргӀате ду, «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». ХӀан, само елаш, Дела хьехорца бен дегнаш паргӀат довлуш дац боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела Дала бохург динчунна дика а ялсаманец кхаъ боккхуш бохкуьйтуш бу уьш, амма «ومنذرين», АллахӀ бохург ца дой, АллахӀна Ӏеса хуьлий, цо дахкийтина долу аяташна букъ тухий, пайхамарна тӀаьхьа ца безий, цунна чаккхе хӀун хир ю аьлча, цунна кхерамца хьуна Ӏазап хир ду аьлла. И Ӏалашо ю шун боху. Нуьцкъала нах дин тӀе бахкийта Ӏалашо шун яц. Нуьцкъала нах дегнаш ийман чу дилла а шун тӀехь дац. Не, бакъо, нуьцкъала и харцо, вахьа бакъо шун тӀе яккхар шун тӀехь дац, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шун тӀехь дерг хӀун ду, ша вахкийта ма бац цхьа пайхамарша, Дала бохург динчунна хаза кхаъ боккхуш бен, АллахӀ Ӏеса хилчунна кхерам тосуш, вочу агӀора хаам беш бен. И Ӏалашо ю боху. Цундела «العلماء ورثة الأنبياء». Ӏеламнаха пайхамарший версанаш бу. Цара беана болу некъ дӀахьош бу уьш. العلماء, пайхамарс ма-аллара, «الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما». Пайхамарша вайн бух дитина дац, динарш ца дитина, и дирхӀамаш ца дитина, даьхни бух дитина. «وإنما ورثوا هذا العلم», цара бух дитинарг хӀара Ӏилма дара боху АллахӀ, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела пайхамарший некъ дӀахьош бу Ӏеламнаха. Цундела Ӏеламнахана тӀехь дерг хӀун ду, хьанал хьарам билгалдаккха, нийса дерг харц дерг билгалдаккхара. ТӀаккха амма нуьцкъала нах дин чу бахкар дац. Иза дац, иза сайн болх бац. «ليس هذا وظيفة الرسل ولا وظيفة الأنبياء». Иза пайхамарший некъ а бацара, иштта Ӏеламнахан некъ а бацара. Билгалдаккхар. ТӀаккха «لا إكراه في الدين». Нуьцкъала дин хьо, цхьа а тӀевалар вац хьо дин тӀе. Хьуна тӀаьхьа дац иза. Дин, нуьцкъала нах дин чу бахкар тӀаьхьа дац. Иштта, «إنك لا تهدي من أحببت», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ. Хьоьга хьайн везарг хьоьга нислуш вац. Шен деваша Абу ТӀалиб хьокъехь деана ду и аят, нис ца велла-кх цо. «ولكن الله يهدي من يشاء», амма АллахӀа шен луъург нисвеш ву. ТӀаккха «إنك لا تهدي إلى صراط مستقيم», аьлла, хьо баккъал нийса болчу некъан тӀе нисвеш ву хьо. Хьан оккху цхьана аятехь ахь хьан луъу хьан везарг ца нисво боху, вукху нийса некъа тӀе нисво аьлча, Ӏеламнаха къовсам бина цу шинна. Вай жамӀ дина цу шинна аятийн, къастам бина цигахь. Нийсонна тӀе нисвар хьуна тӀехь ду. Амма нийсонна тӀе ваккха хьуна тӀехь дац боху. Далалатул иршад, нисвар, пайхамариг далуш хӀума ду иза. Амма далалатут тавфикъ, амма цхьа хӀуманна тӀехь стаг нисвар, цу некъа тӀе ваккхар иза пайхамариг тӀехь дац, иза АллахӀ карахь хӀуманаш ду. «وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين». Оха бохуш ма бац, пайхамарша дика Ӏамал йинчарна ялсаманица кхаъ боккхуш, вон Ӏамал йинчарна, АллахӀ бохург ца динчарна кхерам тосуш бен Ӏазап, лазаме долу Ӏазап царна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха аьлла Маккахь волчу хенахь, шу тешар дарий, аса окху лам тӀехьара говр эскар ду шуна хьан тӀедогӀуш аьлча, тешар дара, «ما جربنا عليك الكذب قط», аьлла-кх, цӀаллиг цкъа харцдерг дуьйцуш хезна дац тхуна аьлла. «فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد», аьлла-кх, цундела ас хӀинца, ас боху шуьга, со шуна кхерам бахьаш веана шуна, аша Дала бохург ца дахь, шуна лазаме долуш Ӏазап хир ду шуна, къематде тӀедалле иман диллалаш аьлла, кхаъ бе, иштта кхерам тесна цо. Да. АллахӀ бохург динчунна ялсаманица кхаъ бу, АллахӀ Ӏеса хилчунна жоьжахатица кхерам бу тосуш. Иза тӀехь ду массарна, Ӏеламнахана иза тӀехь ду. «ويجادل الذين كفروا». Вай хӀинца цул тӀаьхьа долуш аятехь: «ويجادل الذين كفروا». Къийсало-кх и керстанал дина берш, «بالباطل», харц долчунца. ХӀун дан? «ليدحضوا به الحق». Оцу харц долу галдаьллачунца, харц долчунца бакъо охьатаӀа, и ю церан Ӏалашо. Уьш нийсо езаш бац. Церан Ӏалашо, хьоьца къийсалуш хилла церан Ӏалашо хӀун ю аьлча, хӀун а дина шайн галдаьлла дерг харц дерг дуй, иза тӀедаккха. И тӀедаккха Ӏалашо ю церан. Бакъо охьатаӀо Ӏалашо ю церан. Цундела бен къийсалуш бац хьоьга. Цундела хьуна тӀехь дац уьш нуьцкъала охьатаӀабар. Ахьа хӀун до хьажал? ХӀара дика ду шуна, нийса дерг ду шуна, хӀара харц дерг ду шуна. ХӀара нийса дерг дича ялсамани ю шуна, харц дерг, галдаьлларг лелийча, АллахӀ реза воцург лелийча, жоьжахати ю шуна. И билгал до ахь царна. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Шен луучо иман дуьллийла аша, шен луучо керстан дойла аша. Со шун билгал даккха веана вац. Ас шуьга хӀума доьхуш дац. Даьхни ца, وما أسألكم عليه من أجر. ХӀокху даӀватах ас шуна насихьат динера, даӀват динера аьлла, кхунна дуьхьал со шуьгара цхьа а дуьненан доьхуш вац. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت, боху пайхамара. Со нийсо езаш, галдаьлла нийсдан лууш ву сайн, ма хуьллу. Дала сайн тӀедиллина дӀакхачийдеш ву сайн. Иза ду иза. Амма цу керстанаха уьш сайн къийсалуш хьуна нуьцкъа схьаболу наха мел ваха, вай бакъо тола еза, охьатаӀо беза, массо а агӀора بالحجة والسيف والسنان, массо а агӀора, шайга кхеташ вац. Цхьацца меттигаш ю, гӀазотехь кхин агӀор кхето безаш, Турцина кхето безаш. Ну, нуьцкъа стага, нуьцкъа хьоьга нислур ву бохург дац иза. ХӀуъа дина, хьожжацан охьатаӀо иза, билгал, шу къовса велла, и стаг галваьлла стаг иза, билгал дина, нахана гайта деза охьатаӀош дац. Пайхамарш хила лелийна болу къийса ма, пайхамарш, кхин болу хьал пайхамарша, цара къовсалуш, къовсам бина бохург ду, цара уьш къийсалуш хьажа, хӀара, хӀара, хӀара ду, хӀара, хӀара, хӀара боху олий, царна билгал деш хилла, илла-билла цара тӀе ца лаьцча Ӏад буьтуш хилла уьш. Иза ду вай. ХӀунда аьлча церан Ӏалашо ю харцо, царна и бакъо охьатаӀаян. Цундела салафаш, имам Малик сан кхеча къийсало, къовсалуш тӀехь муӀтазили, жахми шайн тӀе баьхкинчу хенахь, хьо санна хьайн динехь шек волчунна цара къийсало олуш хилла. Со сайн динехь шек вац. Имам Малика со аьлла, цхьа стага къовсалуьйту вай шиъ аьлла, цо нийсо толийту вай. ТӀаккха ахь со эшо хьо хир ду аьлла, хьо суна тӀаьхьа ваза веза аьлла стага. ТӀаккха ас хьо эшо хьо хир ду аьлла, хьо со ша хьуна тӀаьхьа везар ву. ТӀаккха кхин цхьа кхозлагӀчо хьа вай шиъ эшо хьо дийр ду аьлла, тӀаккха вай шиъ цунна тӀаьхьа ваза везар ву. ДӀавала аьлла цо, иштта атта дац сан дин кар-кар кхийса аьлла. Цундела хьо санна хьайн динехь шек волчунна царна къийсало, со сайн динехь шек вац. Салафаш къийсалуш ца хилла. Билгал деш хилла, но къийсалуш ца хилла. И бу пайхамаршин некъ. ТӀаккха: «واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا». Оцу жуьгтийн керстанаха хӀун дина? Цара оха шайна дохкийтина долу аяташ, нийсо билгалъеш. И пайхамар бакъ хилар, Къуръан бакъ хилар, Делера хилар, цу тӀехь ша болу нийса некъ хилар, и билгалдеш дахкийтина долу аяташ, «وما أنذروا», оха шайна тесна болу кхерам, аша аяташ къобал ца дахь, пайхамар къобал ца дахь, цо деанарг къобал ца дахь, шуна лазаме долу Ӏазап хир ду шуна аьлла кхерам, оцу кхерамахий, оцу аяташах цара хӀун динера? «هزوا», цара уьш беге даьккхира цара. Кхаьрдара уьш, ца бешара уьш оцу хӀуманашах. ТӀелаьцна, цо бохург дан дезачу хенахь, тӀе ца лоцура цара. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела хийла нах ца кхаьрдаш, ца бешаш нах хуьлу-кх, шайга хьан дин дезачу хенахь. Маж аьлча, маж ваджиб ду, хьижаб ай, ца бешаш уьш, ца лаьа царна тӀелаца. Кхаьрда уьш. Уьш само нийсо езаш бац и нах. Езаш керстанийн некъ бу и кхардар динах. ТӀаккха боху: «ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها». Кхин мел чӀогӀа зуламе хир ву, кхин цхьа а хир вуй, шел воккха зуламхо хир вуй, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цхьанал, «ممن ذكر بآيات ربه», Делан аяташ шена довзийча, шена дийцича, шена билгалдича, цо хӀун до? «فأعرض عنها», букъ тоьхна. Оцу аяташах букъ тоьхна волчул воккха зуламхо хир вуй, ва а вац цунна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «فأعرض عنها» аьлла-кх цо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ӏарбийн маттахь «فأعرض», дӀавирзира и. ЛадогӀа шена меттиг а ца битина цо. «ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها». Хир вуй, шела воккха зуламхо хир вуй, Делан аяташ шега дийцинчу хенахь, шена уьш билгалдинчу хенахь, цунах букъ тоьхначул воккха зуламхо хир вуй, боху АллахӀ, вац боху дуй, цул воккха зуламхо ва а вац цунна. «فأعرض عنها». فاء التعقيب. Шега аяташ дуьйцучу хенахь букъ тоьхна, ла а ца доьгӀна цара цунна. Цул воккха зуламхо ва а вац боху. ХӀунда аьлча шена цхьа хӀума довза а ца довзуш, зуламхо, зулам деш волчул, зулам деш хилла, зулам деш хила тарло адамо. Ша дерг нийса доций ца хууш, тӀекхаьчча нийсо кхаьчча яц, кхидерг ца кхаьчча, цунна иза а зуламхо ма ву иза, но вукхул чӀогӀа вац. Хьуна нийсо йовза а йовза, и харц дуй хиъначул тӀаьхьа, нийса дерг муьлха ду хиъначул тӀаьхьа, тӀаккха оцу бакъонах букъ а тоьхна, оцу зуламаш деш лелаш волу стаг вуй, цул воккха зуламхо ва а вац боху. Значит, Ӏилма кхачале дина долу зуламаш, шега Ӏилма кхаьччул тӀаьхьа дина долу зуламаш цхьаъ ма дац. Ша харц вуй хууш, ша галваьллий хууш, шен чи Ӏазап хир дуй хууш лаьттачехьа, нийсо тӀекхаьччахь, цул тӀе тӀаккха зулам деш волу стага, Ӏеса хилар царна, АллахӀ куфр дар царна, нахана зуламаш дар царна, ша долу зулам чу лоцу, цул воккханиг ва а вац боху. «ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها». Цунна букъ тоьхна. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша вуьйр ву аьлла хилла-кх цхьана, Бадрехь тӀом дӀабаьлча, цу хенахь кӀелхьарваьлла хилла Ӏумайр ибн Вахб бохуш. Цхьа цу хенахь мушрик хилла иза, Софван ибн Умайяй шича хилла иза. Къе хилла иза, делахь Софванца, Умайя Билал хьийзина эла ву. Оцу Умайя кӀант ву Софван бохуш. Оцу Софван шича хилла хӀара. Гергара хилла-кх цуьнан тайпанах волуш. ТӀаккха цо иза кӀелхьарваьлла хилла Бадрехь. Кхиберш байина хӀаллакьхуьлучу хенахь, Макка хьакхаьччу хенахь, цо аьлла хилла баха Софване, ша чӀир дӀайоькъур яра хьан дена, кхечарна, массарна дин дара, пайхамар Мухьаммадан асхьабашна, сан миск, сан кхаба доьзал бац, миск доьзал бохуш бац хьан, уьш кхаба стаг вац сайн, бухахь царна дита ахча далахьара, ас чӀир дӀайоькъур яра аьлла. Муха йоькъур яра? ВогӀа вахана, тур тоьхна вийр вара-кх ша, йоцу чу а вахана, и Мухьаммад вийр вара-кх ша аьлла цо. ТӀаккха, ахьа вен муха ве, хьо цхьа вийначул хьо аравала тарло моьтту аьлла. ХӀа, со кӀелхьарвала лууш вац аьлла цо. Сан Ӏалашо со кӀелхьарвалар яц, сан Ӏалашо и вер ю аьлла цо. Шена хӀуъа хилахь. ТӀаккха Софванца шен да вийна волу, шен да а велла, шен оьгӀазвахана Ӏаш волу цо, хьан доьзал ша шегахь, шена тӀехь боху, хьан декхар ша дӀалур ду, хьан доьзал ша кхобур ву, ахьа дахьа аьлла хилла баха. Дика ду аьлла, къамел дина дӀавахана иза. Макка дӀаваханчу хенахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хьенех веана аьлла. ТӀаккха Ӏумар, кхиберш цунна тӀе хьийзина, Пайхамарс Ӏадвитта хьан чу вайта аьлла иза. ТӀаккха Ӏумарс и тешаме вахча хьовсуш хилалаш аьлла, иза шена дика вевзаш ву, Маккахь волуш шена чӀогӀа хилла долуш ямарта стаг ву аьлла цо. И хьан ваха а вахана, и чоьхьа волчу Пайхамарс аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀун дахьаш веана хьо, я Ӏумайр?» аьлла. «ХӀун дахьаш веана?» аьлла. Иштта, иштта, иштта. Цо шен хӀун аьлла, цхьа бахьана хилла цунна цигахь, цхьа алиби хилла цунна. Ша цхьа хьаэца веана ша, цхьа гергара цхьа кӀант хилла цунна, цхьа карахь кӀант выкупить веана ша. Пайхамарс юха аьлла: «ХӀун дахьаш веана хьо?» аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаийтина хилла. Юха иза аьлла цо: «ХӀан, – аьлла пайхамар, – хьо Софван КаӀба йистехь хиъна Ӏаш вара, ахьа иштта элира Софване, Софванца иштта элира», аьлла. Ма-дарра вахьа дийцина цо. ТӀаккха вай бакъал тешна хиъна цунна, и стаг вуй, и иман, и пайхамар вуй. АллахӀ цунна ца хаьича, цхьанний хезна доций. ТӀаккха цо тоьшалла дина, шахӀадат дина цо. ТӀаккха юха Макка юха воьду ша аьлла. Юха а вахана, хӀун дан валлалц ша царна, шега Маккахь болу Софван, кхиберш шега хьовсуш лелийна бу уьш. Шеца дуккха дика, шен накъостий хилла царна юкъахь, ша дӀа а хӀотта волу царна аьлла. Пайхамарс муха дӀа а хӀотта, хӀуъа хилахь а, ша царна хьехам бан вала аьлла. ТӀаккха Макка хьа а веана, Софван волчу хьа а веана аьлла, Софван цецваьлла хилар, хьакхаьчча хӀун хилар аьлла. Иштта, иштта, ша иман диллина, ша пайхамарс вайшимма дина долу къамел, цо шега хьадийцар, и стаг пайхамар ву, цунна тӀаьхьа вай дӀа деза аьлла. ТӀаккха холчухӀоьттина хилла Софван, ма ирча кхабахьаш веана хьо аьлла. Ша хьо шеца дика хилла дела, ша хьуна дуьхьал оккхул массо а хенахь хьайн даьхница, кхидерца, соьга хьажан стаг ву, хьан даьхни делла, ахьа суна хийла накъостий хилла, сан хьуна уггар дуьхьал дала дика, хӀун дина дика дийр дара хьуна аьлча, ислам динал, динций, ислам дин дуй, цунца санна бекхам шега балур бацара хьуна аьлла цо. Хьуна ислам дин кховдо веана ша аьлла. Хьавала хьайна цхьа кхин ирча бекхам бацара суна бан аьлла. ТӀаккха ву ала тӀе ду, вола а велла, Маккахь хьехам бан волавелла, я маъшара Къурайш, бохуш хьехам бан, КаӀба гон тӀе волу хьехам бан волавелла Ӏумайр. Софван, вай Абу Суфьян, кхиберш дарбелла хинна ма ю, Бадр тӀом дӀа а баьлла. Цу хенахь оха Макка хьалхабевлла Къурайши эли хӀаллакбина. ТӀаккха церан дай, церан кӀентий шайн дайша метта дӀа а хӀиттина, чӀир екъаш, хьерабевлла уьш Ӏаш болуш, вола хьехам бан волавелла-кх. Биъса Ӏаширатул, биъса ахул Ӏаширати антум, бохуш. Ма ирча накъостий, ма гӀо гергара нах ду шу, бохуш. Фа кайфа бикум иза амана ннасу ва тааххартум ва Ӏадайтумуху. Муха кхана нах ислам дин, хӀада ислам дин тӀе а лаьцна, нах цунна тӀаьхьахӀиттахь, шу цунна дуьхьал бевллаш хир бу-кх. Нах эр ду-кх, шен гергара нах дӀатесна и боху шуна, нах ирча агӀор дуьйцур ду шуна, тӀелаца и пайхамар ву шуна бохуш хьехам бан волавелла. ТӀаккха Абу Суфьянца аьлла-кх: «Я Ӏумайр, – аьлла, – ладогӀалахь, хӀай Ӏумайр, – аьлла. – Лакъад самиӀна хӀаза мимман кана хӀува хайран минка». Ахьа дуьйцуш дерг тхуна хезна хьуна, хьол дика верг вуй, цуьнгара хезна хьуна тхуна. «فما قبلناها», хӀой къобал ца дина хьуна. Хьол дика верг Мухьаммад вуй, массарна а бакълуьйш вуй хаьара, иза тешаме вуй хаьара, ша дерг хаьара. Цуьнгара оха тӀелаьцна доцуш долу, цул Абу Бакар, Ӏумар, шабер и нах хьол дика бара, цуьнгара оха тӀе ма ца лаьцна ахьа дина долу къамел. Хьоьгара оха лоцур ду аьлла хетий хьуна аьлла. Хадийна-кх цо и. «فما قبلنا، امضِ», дӀавала, тӀе таӀийлахь кхузара, валолахь кхузара сиха аьлла. Валолахь. Тхо хьашт дац, «فلا حاجة لنا بنصيحتك ودعوتك», аьлла. Тхо хьашт дац хьан насихьата, хьан даӀвата, валолахь сиха аьлла. Иштта бу, цул а зуламхо бакъ бац шен нийсо билгалдинчул тӀаьхьа. И къобал ца деш верг вуй, цул а нийсо, цул галваьлла стаг а вац. Нийсо билгалдинчул тӀаьхьа и къобал ца йина волу. ТӀаккха зулам дина долу стага, цхьана хенахь нийса новкъа тӀехь хилла, цхьана хенахь братьяш хилла бу, нах ма бу, нах зуламаш деш, нах бойуш лелаш. Цул а воккха зуламхо вац боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه». Шен куьйгаш мел дина дерг дицина волу стаг вуй, цул а шен Ӏесалла, шен боьхалар, шен хьаьччина къинош, и дицина лелаш верг вуй, цул воккха зуламхо а вац хьуна. Стаг массо а хенахь шен кхоьруш хила везаш ма ву, шен нийсо билгалъяьлча. Шен хьаьччина къинош дагадаа деза цунна. И цунна чаккхе ирча хир юй хаа деза цунна. Ша дерг дицдина, мотт ца хуьлуш, хьайба санна юуш, молуш, дӀа а вуьйш лелаш волу стаг вац, цул воккха зуламхо а вац. Нахана зуламаш деш. АллахӀана Ӏеса а хуьлуш. АллахӀан некъа тӀе дӀа а ваьлла лелаш волу, цул воккха зуламхо а вац. «إنا جعلنا على قلوبهم أكنة», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Оха баккъала церан дегнаш, оха дӀакъевлина уьш, церан дегнашна оха тӀе хӀума тесна, дӀахьулдина боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела нийсо, мел чӀогӀа нийсо тӀеэцча къобал ца йо цара. «أن يفقهوه». И нийсо, «إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه». Цара оха а церан дегнаш тӀе пардо тесна, дӀакъевлина, «أن يفقهوه», и Къуръанах уьш кхетар, кхета агӀо некъ ца битина цара боху, дӀакъевлина церан дегнаш. «وفي آذانهم وقرا», церан лергаш дуй, уьш а оха дӀадуькъина церан боху. Церан лергаш андехна оха, андехна оха, лерган андо ву оха нохчаша. Сикъал Ӏарбошкара, Ӏарбой ду иза. «جعلنا في آذانهم ثقلا» аьлла, церан дегнаш гӀарчӀ а цхьа чу дашна доьттина санна деза, иштта гӀарчӀ а дӀалукъучу муха дара, иштта онда дехна оха церан дегнаш, лергаш. Бакъо хезам хеза царна, но пайда оьцучара ца хеза царна. «وإن تدعهم إلى الهدى», ахь нийса новкъа тӀе уьш кхайкхахь, «فلن يهتدوا إذا أبدا». Ас нийса новкъа тӀе уьш бовр бац хьуна цӀаллиг цӀа. ЦӀаллиг цӀа бовр бо, «فلن يهتدوا», «فلن يهتدوا» аьлча кхачаме дара Ӏарбу маттахь. «لن» حرف نصب واستقبال олу, тӀейогӀур хан гойту цо. ТӀейогӀур йолчу хенахь уьш нийса новкъа тӀе бовр бац хьуна. «أبدا» аьлча, «أبدا» аьлча, цӀаллиг цӀа боху ду уьш. ЦӀаллиг цӀа нахана нислур болуш бац, хьан Дала царна дог дина мегар ду хьуна боху пайхамаре. ТӀаккха оцу аятехь Ӏеламнаха боху, хаттар до. Церан дегнаш гӀарчӀ а дӀалуькъина, дӀачӀагӀдина хилча, и пардо тесна. Нийсо царна уьш кхетар бо, Къуръанах уьш кхетар боцчу агӀор. Церан лергаш дӀадуькъина хилча, Къуръан царна хезар доцчу агӀор. ТӀаккха церан хӀун бехк бу? ТӀаккха АллахӀа царна Къуръан тӀедоьду некъ царна дӀакъевлина хилча, дагах и кхеташ ца хилча, лерг чу царна и доьдуш ца хилча, тӀаккха церан бехк хӀун бу? Уьш галвоцуш, тӀаккха церан бехк ма ца хуьлу, иштта олу муӀтазили, джабрийча олуш бала, джабрия олуш. АллахӀа вай лайкарахь харжина бакъ бац, шадерг АллахӀа хьалха дина чекхдаьлла ду бохуш цхьа галъяьлла тоба ю. МуӀтазиличех цхьа тоба ю. Джабрия олу царах. Иштта цхьаболу ашӀараш бу цу тӀехь, цхьацца болу ашӀараш, шаберш бац. ТӀаккха Ӏеламнаха АллахӀа жоп делла кхунна. Мухьаммад Амин аш-Шинкъитис, цул хьалха кхечара, Ибн Къутайбас Таъвил Мушкилил Къуръан чохь а, иштта ДафӀул Ийхам чохь а, Мухьаммад Амин Шинкъитис цара хӀун аьлла? Кхузахь и дац, кхузахь лууш дерг. Къуръанах вай кхета луучу хенахь, Къуръанах дин доьшуш ма ду вай, юккъе цхьа аят хьа ца догӀу вай. Цхьацца аят кхеча хьадестина ду. Цара дегнаш АллахӀа хӀунда дӀачӀагӀнера? Церан بسبب كفرهم, цара куфралла дар бахьана долуш. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. Уьш нийса новкъа тӀе дӀабирзира, тӀаккха АллахӀа ша дӀаберзира уьш. АллахӀ царна зулам деш ма вац, وما ربك بظلام للعبيد. АллахӀ ва ма вац хьан Дела шен лайшна зулам деш. بكفرهم, цара керстаналла дар, بما كسبت، بما كسبت أيديهم، بما قدمت يداك. Ахь дина долу хӀума бахьана долуш, цара хьалха йина вон Ӏамалш бахьана долуш, цара керстанал дар бахьана долуш, нийсонан тӀера уьш дӀаберзар бахьана долуш, тӀаккха АллахӀа мухӀар ду царна тӀетоьхнарг. فطبع على قلوبهم, тӀаккха туьйра церан дегнаш тӀе мухӀар, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. ХӀунда аьлча изначально хьуна гӀарчӀ хьан дог дӀалуъуш дац, хьан дог хьаделла делла ду. Хьуна хезча, АллахӀ цӀена хуьлуш ву фитратехь, дуьнен чу воцуш цӀена а волуш. Хьан лергаш хезаш ду. Амма хьан нийсо тӀе а еана, хьо нийсо дӀаверзи, нийсо гуш лаьцча керстанал дой ахь, тӀе ца луш, فأعرض ма боху, букъ тоьхнера, ла а ца доьхнера цо. ЛадугӀуш меттиг а ца битинера цо ша, فأعرض аьлла ву аятехь, ву лакхара аятехь. Нийсо шайга, нийсо кховдочу хенахь, нийсо шайга билгалъечу хенахь, букъ туьйра цара, ладогӀа лерчу пӀелгаш бохучу хила цара. Я букъ тухуш хила цара, бешаш ца хилла уьш. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла цара и бахьана долуш тӀаккха цара дегнаш нийсонан тӀера уьш дӀабирзар, нийсо шайна тӀейогӀуш йолу некъ цара хадбира, тӀаккха АллахӀа мухӀар туьйра царна боху, тӀечӀагӀдина, иза боху ду кхузахь лууш дерг. Амма АллахӀ зулам деш вац цхьанне. ТӀаккха боху: وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. Ахь цул тӀаьхьа АллахӀа церан дегнаш тӀе мухӀар тоьхначул тӀаьхьа, ахь мел чӀогӀа царна хьехам беш бахьа, цӀеллиг цара ийман тillур дац, холчу ма гӀитталахь, я Мухьаммад, боху цо хьалха аятехь: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Цара хӀара хьоьгара и некъ тӀе ца кхочу, цара ийман ца дуьллу аьлла, и ахь баийта болу некъ цара къобал ца бо аьлла, холчу ма гӀотталахь, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Холчу гӀотта оьшуш дац хьуна. АллахӀа и наха нийсо езаш бац, церан дегнаш тӀе мухӀар тоьхна бу уьш. И нийсонан тӀера уьш дӀабирзар, цундела АллахӀа Ӏазза ва Джалла царна бекхам беш церан дегнаш тӀе мухӀар тоьхна ду. Уьш ийман дуьллур долуш бац хьуна, уьш бахьана долуш холчу кхетта ца оьшу хьуна, бац хьуна. Хьуна тӀехь дерг дӀакхачар ду. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. Ялсаманин кхаъ боккху, жоьжахатин кхерам долуш. И билгалдича ваьлла: فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Шен луъучо ийман дуьллий, шен луъучо керстанал дой. Хьуна тӀехь кхерам дац боху. Хьо паргӀатвала мегар ду. Холчу ма гӀитта боху. Цундела иштта наха холчу хӀитта мегар дац. ТӀаккха боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла шен къинхетам билгалбеш аят. Къуръан муха ду? Цкъа хьо Делан къинхетам, дог Делан Ӏазапех хьо кхеруш аяташ доху. ТӀаккха АллахӀан къинхетаме хьоьга сатуьйсуьйтуш аяташ доху. Ялсамани юьйцу, жоьжахати юьйцу. Ялсамани охӀло сифаташ дуьйцу, жоьжахати охӀло сифаташ дуьйцу. Дика, нийса некъ билгалбо, галбевлла болчу некъ билгалбо. Иштта ду АллахӀ. ТаргӀиб ва тархӀиб. Дика Ӏамална хьо сатуьйсуьйтуш, дика Ӏамал тӀехь хьо сутара веш аяташ хуьлу, гӀо Ӏамалехь хьо кхеравеш аяташ хуьлу. Цундела и наха галбевлла хилар билгалдича, тӀаккха церан уьш зуламхо хилар билгалдича, церан дегнаш АллахӀа дӀалуькъина хилча, и нах цӀаллиг цӀа нийса новкъа тӀе бовр бац аьлла билгалбича, тӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀа Ӏазза ва Джалла шен къинхетамах лаьцна аяташ дуьйцу. وربك الغفور ذو الرحمة. Хьан Дела ву, я Мухьаммад, ву, ал-ГӀафур ву, къиношна гечдеш ву иза. ذو الرحمة. Къинхетам берг ву иза. Къинхетам верг ву хьуна, бац цо. Цуьнан къинхетам, цуьнан асар ларшехь ю хьуна, бац цо. لو يؤاخذهم بما كسبوا. АллахӀа цара дина долу хӀума дарий, цара кхаьчна долу къинош, цара дар долу, деш долу керстанал, уьш ца башар, бусалба нахаца царна дуьхьал цара тӀом бар, и шадолу хӀуманаш цара леладара, цунна дуьхьал царна бекхам бинехьара, уьш оцу тӀехь лаьцнехьара АллахӀа Ӏазза ва Джалла, царна бекхам шена балиънехьара, لعجل لهم العذاب, и Ӏазап тоххара сиха шена далиънехьара, и Ӏазап сиха дина хир дара хьуна, сиха йина хир яра хьуна цо царна и Ӏазап дарехь. Амма АллахӀ ша ца ву, ша къинхетам ву, ша дӀатотта, ша царна дӀатотта, церан хан дӀатетта ша. بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. Амма царна хӀоттийна хан ю боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Оцу хӀоттийна хан юй, оцу ханах уьш тӀехбевр болуш бац хьуна. ТӀаккха окхузахь ала тарло цхьаммо. Царна хӀоттийна хан ю боху, царна Ӏазап хир долуш ду боху, тӀаккха АллахӀ къинхетам ву ша аьлла, хьан хӀунда дина? Цхьаболчара хӀун олу, царна Ӏазап дар тӀехь сихо ца яра. Сихо ца йина-кх цо. Хан елла-кх цо царна, юхабовла а, тоба дан, кхидӀа. Амма цхьа хан ю билгалъяьккхина Ӏазап хир долуш. И тӀекхаьччул тӀаьхьа Ӏазап хир долуш ду аьлча. И хан ялар а АллахӀ къинхетаме боху, къинхетаме хилар билгало ю. ХӀунда аьлча стаго куфр дешшехь, шен ма-лиънехь цо, и юха ма-ваьллехь, цунна Ӏазап дан йиш йолуш ма вара иза. И динехь и зулам хир вацара. Пайхамар ваийтина, хьуна Къуръан билгалдина хьоьга, хьайн къобалда, ца дича хьуна Ӏазап дича АллахӀ зуламе хир ма вацара, зулам деш хир вацара. Цхьаболчара хӀун аьлла, кхузахь лууш дерг, Зур-Рахьма аьлча, АллахӀ кхузахь ниӀмат ду кхузахь лууш дерг аьлла. НиӀмат дуьнен чохь АллахӀ керста нахана, бусалба нахана массарна ниӀматаш ло-кх цо. Ахь къахьегча хьуна рицкъа ло цо, яа ло цо, мала ло цо, хьуна уллехь накъостий, доьзал ло цо. Иза рахьма кхузахь ниӀмат ду аьлла кхузахь лууш дерг. Амма Цундела цо эхартахьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла бусалба нахана бийр болуш ма бац и къинхетам. Дуьнен чохь цо къинхетам до аьлча, и цо цхьа ниӀматаш ло бохург маьӀна ду аьлла. Муха делахь а, АллахӀ къинхетаме ву, цо Ӏазап сиха ца до цо, шимма хӀоранна хӀоттийна хан ю, хьуна шанс луш ю, хьуна дика а, харжа а ши некъ бу, وهديناه النجدين, ши некъ билгалбина ша адамна боху. Ахь хьалаьцна болу некъ дӀавоьду, массарна тоьхна хан ю, и хан тӀе ма кхаьччахьа, и хан дӀатоттуш яц. Оцу меттехьа ахь диннарг бен дац хьуна. Ахь диннарг бен хир дац хьуна. Ахь дина долчунна царна хьуна дикахь дика, вон динехь вон бекхам хир болуш бу. بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. ТӀаккха АллахӀа царна хӀоттийна хан ю, Ӏазап царна хир долуш, дуьнен чу дӀадер долуш, уьш лийр болуш, къематде дӀахӀуттур долуш, оцу меттехь массо а хӀума, цунна и хан ю, и тӀаьхье долуш яц, дӀатоттур долуш яц. وتلك القرى боху, хӀинца АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хьажа, царна хьехам хир болуш юха а боху. وتلك القرى, хьажа, ярташка боху АллахӀ, أهلكناهم, оха хӀаллакйина йолу, ХӀуд къам, Нухь къам, Лут къам, яра ма ярташ. ДӀахьовсийша, хьажа, ярташ, تلك, гена, اسم الإشارة للبعيد, تلك القرى, хьовсийша боху. АллахӀа хӀаллакйина йолу, أهلكناهم, оха уьш хӀаллак ма йина боху. ХӀунда, لما ظلموا, цара уьш зулам динчу хенахь цара. Зулам, шайн догӀмашна зулам дира цара, АллахӀна Ӏеса хиларца, керстанал дарца, кхидолу нахана зулам дарца. Хьо Дала де бохург ца дар, и зулам дар ма дуй, хьайн дегӀана деш зулам ду хьан дуьхьал, кхидолу адамашна а зулам ду хьан. И зулам цара дар бахьана долуш хӀаллакйира оха уьш. وجعلنا لمهلكهم موعدا. Церан уьш хӀаллакдечу хенахь, уьш царна Ӏазап доссуш йолу хан юй, хан тоьхна билгалъяьккхина яра оха боху. Цхьа зама чохь бита ма битиний оха уьш, боху, Ӏазап ца деш. Юха шен хан тӀе ма еанехь хӀаллак ма бина, иза шуна хир ма ду, кхета хӀунда ца кхета шу, сама хӀунда ца довла шу, юха хӀунда ца довла шу, АллахӀна муьтӀахь хӀунда ца хуьлу шу, боху цо. Декъалволчу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна, Къуръан кхеттачул тӀаьхьа Къуръан тӀаьхьадазар лойла вайна, нийсо йовзанчул тӀаьхьа цу тӀехь латта ийман, собар а лойла вайна, АллахӀ реза волчу тобанех а хуьлуьйтийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.